Ni bula vinaka ragone. Toso tiko ga na noda vuli ena vula i doi oqo. Qo na ikava ni noda vosavosa vakaviti. Na italanoa ni bici. Ni bula vinaka ragone, na vanua cava ga o ni vakarogo tiko mai kina ena siga vinaka nikua. Ke o ni vakarogo tiko mai vavalagi, se o ni vakarogo tiko mai Viti, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veivakatavulici ena ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Oqo tale na nomuni qasenivuli, o Vuniwai Tarisi Vunidilo. Meda na raica sara mada yani na noda ivosavosa vakaviti ena siga nikua. Na kena icavucavuti, ketekete ni bici na lomalagi. Ketekete ni bici na lomalagi. Qo ragone, e kena ibalebale na kena karakarawa vinaka na lomalagi. Oti, qai mai laurai toka vakalalai na o matailalai me vaka na irairai ni vuti ni sere ni bici. Ragone, laveliga mada ke o sa raica na bici. Dua na manumanu rairai vinaka, e? Na yaca ni bici vakavavalagi na banded rail. Na yacana tale na banded rail. Na gauna nikua ragone sa sega sara ni laurai e Viti na manumanu oqo. Da na raica mada ni vakalailai na ibalebale ni vosa oqo. Da raica i ke ragone na bibi ni nodra kila na veika e tu vakavolivoliti keda o ira na noda qase. Era kila na lomalagi, era semata vata kei na ibulibuli ni dua na manumanu. Da raica na kena vakaperitania e tukuni toka oqo, fair clear sky with light strips of cloud like the breast of the bici. Totoka dina, e? Da raica o ira na noda qase, e levu na ka era kila tu, sema na o kei na bici. Da raica tale ga ragone, tiko tale e dua na ivosavosa vakaviti e dau tukuni vaqo, sa sega sara ga ni laurai na kena o. Sa sega sara ga ni laurai na kena o. Da raica i ke ragone na nodra kila vinaka na o, o ira na noda qase. Raica na yasa ni matau, toka kina na tolu na mataqali o eda kila tu ena vuravura oqo. Eda raica i ke ni o ira na qase era kila na balebale ni o, e vakaraitaka ya na ituvaki ni draki. Era raica tale ga na ivosavosa vakaviti e vakaraitaka ni dau kilai e dua na yanuyanu mai na o e laurai. Kevaka e sega na o, e se yawa na yanuyanu. Totoka, e? Da qai raica i ke na ibalebale ni vosavosa vakaviti oqo. Raica ragone nikua, e rua na ka eda vulica, eda vulica na bici, eda vulica tale ga na o. Kena imatai, ketekete ni bici na lomalagi, oqo e vakaraitaki ni draki vinaka, vaka tale ga na rairai ni kete ni bici mai na irairai ni o e lomalagi. Kena ikarua, sa sega sara ga ni laurai na kena o. Da vuli mai vei ira na noda qase ni o e vakaraitaka na kena sa voleka e dua na yanuyanu. Ke se yawa na yanuyanu, e sega ni laurai na kena o. Naka, naka vakalevu ragone na nomuni dau sema tiko mai ena noqu ivatavata oqo ni Talanoa with Doctor T. Eda na qai sota tale yani ena noda vuli ka tarava. Mo ni qai sema mai ena noqu YouTube channel. Vinaka vakalevu sara, au sa vakamoce yani. Ni moce mada.